Ja. Hvor er det spillet dem, så er det svært fra? Nå. Sudi. Hun er helt sjovt også, ikke? Og sikkert ikke snart. Sammen. Ja. Айник би аа чи. Оо чи. Энэ мос шиг болсон юм да. Айны. Энийг бол олсон юм. Аа. Ол. Тэбэ мэсэм шо. Ха? Нуу хүн дотор тэбэ мэсэм шо. Ким оо хоо чи. Чи ч гоё. Даттад идэх юм байна гэж бодлоо. Айнот. Аха. Yeah.